Hello everyone, welcome back to the series of class 10 mathematics. This is part 5 of our topic wise journey. I really hope that tomaloke already our agor part to sai ahisa because we are building the concept step by step. And eta part skip kora is like tomaloke movie ekhonot mid scene jump kori asa. But don't worry, jodi tomaloke miss korisa, then pause this video. Agor part to ebar sai concept khini ebar buji lua. Link tomaloke description aru pin comment ot pai jaba. Then come right back. আৰু যোনে লাষ্ট পাৰ্টটো অলৰেডি চাইছা দেন লেটছ কণ্টিনিউ অ'কে চ' আমি অলৰেডি HCF LCM ওলাব শিকিছোঁ চ' এতিয়া এইকেইটা হ'ল তোমালোকৰ এপ্লিকেশ্যন বেছ কুৱেশ্যন কেনেকৈ HCF আৰু LCM ইউজ কৰিব পাৰা চ' এতিয়া এই কুৱেশ্যনটো চোৱা গিভেন ডেট HCF অফ 306 and 657 is 9 ফাইণ্ড দ্য LCM চ' এইটো কুৱেশ্যন আমাৰ কেনেকুৱা হয় আমাক HCF দিয়া আছে আমাক নম্বৰ দুটা দিয়া আছে আমি জাষ্ট LCM ওলাব লাগে চ' আমিতো কি ট্ৰাই কৰিব পাৰিম এতিয়া আমিতো সিহঁতৰ ৰিলেশ্যনশ্বিপটো ইউজ কৰিব পাৰিম চ' চোৱা চিন্স A into B is equal to HCF into LCM. Yate A and B mane ki asil numbers kita asil so yate numbers ki ase numbers ase 306 aro 657 equal to HCF ase 9 ami ulabo lage LCM so 9 to yate LCM logot multiply hoy ase etu side danile ki hobo divide hoy jabo 306 into 657 divided by 9 equal to LCM হয়নে এটা চাও সিম্পলিফাই কৰো 90 ডিভাইড কৰিব পাৰিম নে নাই 657 ক 7 plus 5 12 12 plus 6 18 so if 18 is divisible by 9 then the whole number is divisible by 9 so 9 ones are 9 9 sevens are 63 remainder থাকি যাব 2 2 আৰু 7 মিলি 27 9 threes are 27 so আমি LCM কিমান পাম আমি LCM পাম 306 multiplied by 73 so it is what 306 multiplied by 73 kiman hoy 18 1 1 3 3s are 9 7 6 are 42 4 4 7 3s are 21 thaki gole ate 8 3 13 2 aro 2 to ami LCM pam 22338 so I hope তোমালোকে এই কোৱেশ্চনটো বুজি পাইছা তেনহলে আহা আমি আৰু এটা কোৱেশ্চন চাও হেতু হল এই কোৱেশ্চনটো চেক whether 6 to the power n can end with the digit 0 for any natural number n এটো কেনেকুৱা টাইপৰ কোৱেশ্চন চোৱা 6 to the power n কিবা এটা দিয়া আছে আৰু ইয়াতে আমি n ৰ ভ্যালু যি কোনো লব পাৰো তো তোমালোকে এটা বস্তু চোৱা 6 to the power যদি 1 ল কিমান পাম 6 পাম 6 to the power যদি 2 ল 36 পাম 6 to the power 3 যদি ল কিমান পাম 36 into 6 কিমান হ'ব 6 6 are 36 থাকিল 3 216 পাম so এনেকে যদি মই suppose মই 6 to the power 0 ললো তেতিয়া কিমান পাম 1 পাম হয়নে so এটা মই খুধি আছে যে n ৰ ভ্যালু কিবা এনেকুৱা নাম্বাৰ হ'ব পাৰে নেকি যেটো হলে ইয়াৰ আনসাৰটো আমাৰ 0 দি এন্ড হ'ব মানে 6 to the power n equal to কিবা পাইছো যেটো নাম্বাৰ আমাৰ 0 দি এন্ড হ'ব হেতু পসিবল হয় না নহয় obviously আমি গম পাইছো যে হেতু পসিবল তো নহয় বাট হেতু আমি এক্সপ্লেইন কেনেকৈ কৰিম তো চোৱা নাম্বাৰ এটা যেতে 0 দিস এন্ড হ'ব লাগে তাৰ ফ্যাক্টৰ হ'ব লাগিব 10 যিকোনো নাম্বাৰ 80 লোৱা 80 যদি হৈ আছে তাৰমানে কি হ'ব 8 into 10 আহি আছে তুমি 900 লোৱা এটো কিমান হ'ব 9 into 100 হৈ আছে so 10 মানে কিমান 2 into 5 100 মানে কিমান 2 into 2 into 5 তো তাৰ মানে আমি কি বুজি পালো যে যদি কিবা এটা নাম্বাৰ 0 দি এন্ড হয় তেতিয়া হলে সেই নাম্বাৰটোত 2 আৰু 5 এজ এ ফ্যাক্টৰ থাকিবই লাগিব এটা নাম্বাৰ যদি 0 দি এন্ড হ'ব লাগে তেনহলে সেই নাম্বাৰটোত 2 আৰু 5 এজ এ ফ্যাক্টৰ থাকিবই লাগিব যদি 2 আৰু 5 ফ্যাক্টৰ হিচাপে নাই তেতিয়া হলে সেই নাম্বাৰটো আমাৰ 0 দি কেতিয়াও এন্ড নহয় সো ইয়াতে সোৱা 6 আছে হয়নে সো আমি এটো বস্তু আনসাৰটো কেনেকৈ লিখিম since 6 to the power n which is equal to 2 into 3 to the power n হয়নে to end a number with 0 it has to have 2 and 5 as its factors right কিন্তু 6 to the power n কি পাইছো 6 ৰ ফ্যাক্টৰস কি আছে 2 into 3 হে আছে ইয়াতে তো 5 নাই তো since
6 to the power n equal to 2 into 3 to the power n. It does not have 5 as its factor. Hence, it cannot end with 0. It can never end with 0. বুজি পাইছা তোমালোকে এইটো? Next question to Swa. Explain why 7 into 11 into 13 plus 13 is a composite number. So composite number কি আছিল? যিবোৰ number prime নহয়। আৰু prime number কি আছিল? যাৰ factors 1 and number itself হয়। তো এতিয়া এইটো চোৱা। 7 into 11 into 13 plus 13. So ইয়াতে মই 13 টো কমন ল'ব পাৰো। 13 টো কমন ল'লে কি থাকি যাব? 7 into 11 plus 1 থাকি যাব। 7 into 11 মানে কিমান? 7 into 11 মানে হৈছে 77. 77 plus 1 মানে হ'ল 78. ইয়াতে না 1 আছে না নাম্বাৰ 2 আছে আৰু 13 into 78 কৰিলে তো আমি কিবা এটা বহুত ডাঙৰ নাম্বাৰ পাম। So whatever that number is, সেই নাম্বাৰটোৰ 1 and the number itself তো ফেক্টৰ হয়ে। তাৰ লগত আমি 13 আৰু 78 তো পাইছো as a factor because এই দুটা নাম্বাৰ মাল্টিপ্লাই কৰিলে তো সেই নাম্বাৰটো পাম। সেই নাম্বাৰটো হ'ল 1041, I think. It is 24. 1014, I guess. So 1014 নহব পাৰে দে। 1014 আমি কি পাম factors? 1 into 1014, হয়নে? 1 and the number itself তো factor হবে আৰু তাৰ লগত 13 into 78 তো factor হ'ব। তো since ইয়াৰ বেলেগো factor আছে, so it cannot be a prime number, হয়নে? So ইয়াতে আমি লিখি দিম since the number has other factors apart from 1 and the number itself, hence it is a composite number. Correct? I hope তোমালোকে এটো বুজি পাইছা। In the next classত আমি পঢ়িম irrational number কি বস্তু, irrational numberৰ irrationality টো আমি কেনেকৈ prove কৰিব পাৰো। So তেতিয়ালৈকে তোমালোকে এইখিনি বস্তু ভালকে প্ৰেক্টিছ কৰা। কিবা ডাউট থাকিলে মোক কমেন্ট সেকশনত চিয়ৰলি জনাবা। ঠিক আছে? যদি তুমি লাষ্টলৈ আছা, then congratulations, you are not just watching math, you are leveling up. Leave a thumbs up in the comment section so that I know that you are the real one. আৰু যদি এই ভিডিঅ'টোৱে তোমাক হেল্প কৰিছে তেনেহ'লে don't forget to give a like, subscribe to the channel and also share it with your friends যোনে mathsত struggle কৰি আছে. See you in the next class. Till then, stay smart, stay sharp and stay ahead.